İnşallah er şey yahşı olur. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Prime programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men Gülsüm Halilova çalışam. Studiyamıznıñ musafiri, Yevropeyskaya solidarnostten millet vekili Ahtem Çiygoz. Selâm aleyküm, Ahtem ağa, hoş keldiñiz. Milliy Meclis azası Ahtem Çiygoz, Selâm aleyküm, sayğılı semetdeşler. Ne içün siz özüñizniñ statusıñıznı Yoq, qabul men içün etmeysiñiz? er zaman Meclis birinci yerde. A, soñ millet Men vekili. türmede de oturğanda başta derdim, Meclis reisiniñ muavinim men derdim, soñ Çiygoz, zaklüçönnıy Çiygoz edim. Belki bir kere, bir Yoq, kere. men içün bu pek printsipial şeyler er zaman edi. Yoq, siz türme dep ayttıñız da, kene men Şimdi Alla bile, belki şimdi. Keliñiz bir yayınnı belki türme sözüni qullanmayıp keçireyik. Nasıl qullanmayacañ endi, o qadar adamlarımız anda türmede otura. E, e, doğru. Onı, o, bu bizim yaşayışnıñ bir büyük parçası olıp qaldı. E, men şahsen sizni qast ettim, amma keliñiz, e, böyle meselelerden başlayıq. Başlayıq. Yigirmi altıncı iyün künü, Bayraq künü olacaq. Sizden, öyle olsa, Milliy Meclis azasından, çünki planlaştırasız, menim bilgenime köre, bazı bir tedbirler, onı soramağa isteyim. Ne planlaştırasız, nasıl tedbirler olacaq? Bizim planlarımız farqı var, ebet, er bir seneler kibi, amma Tırışacamız çoqluğın yanı da bu sene yapma, em bu avtoprobeg, em yayan bayraqnen yürmek Hreşçatikte, em anda bir yav balaban endi olmaz, bu karantinnen bağlı şeyler, bir miting yapmaq ve siyasetçilerin çeşit, işte, OPZJden ğayrı çeşit siyaset küçlerden çağırıp anda, işte, bu bayraq künü, bu Ukraina içün bu hür qırımtatarların Bayrağı degil de, bu bir simvol bar, bu Ukrainanıñ devletçiliginiñ ekinci bayrağı desem olacaq. Amma nasıl olacaq bilmeyim, eki künden berli Kiyevde daa çoqlaştı bu hastalıqnen bağlı, koronavirusnen, daa antirekord deyim işte. İşte onen bağlı biz de anda tırışamız böyle bir tögerek masa yapmağa, sluşaniye degil de, imенно tögerek masa parlament fraktsiyalarınen, komitetniñ reislerinen, bütün men böyle laf etip çıqtım, eñ azdan Em Slugalardan fraktsiyasından bir qaç komitet reisleri olacaq, deputatları olacaq, fraktsiyanıñ başlıqları da olacaq. Timoşenko da dedi, kelirim, mıtlaqa iştirak eterim. Ebet, bu Golostan da olacaq, bizden de olacaqlar. Maqsat onda ki, bu böyle tögerek masanı men Çubarovğa da ayttım, Mustafağa da ayttım, Maqsat, biz yavaşçıqnen bazı bir böyle nasıl deyler, tatarçasına deyler, bir tepme kötke urmaq deyler bu yapmaq içün, amma aytayım, yavaş-yavaşçıqnen a bu eñ keskin mesele, eñ bu bizim qanunlarımızın parlamentke çıqarması prezident tarafından yavaşçıqnen üterip-üterip turmaq. Yani bu tögerek masalada bu meseleni itereceksiz? Men bellesem, eñ esas odır. Qalğanı, anda qırımtatarlarıñ kim olğanı ve ne qadar bu müim bu devlet içün ve ürmetleri qırımtatarlarğa, o, o, biz, olar içün endi o fakt olaraq Mahsus böyle tögerek masa ve, ebet, cemaat teşkilâtlarını da çağırırıq. Amma nasıl formatta şunı, başqa dünyadan da bizim elçiler ya da bu diasporalarnıñ vekilleri de qoşulır. Anda bütün apparatura bar, usulları bar anda. Ve bu Radanıñ binalarında yapmaq baqayıq köz ögde. Amma bu karantinnen nasıl olacaq bilmeyik. Bilmeyik. Onıñ içün ekinci variant da baqayıq. Eger karatin, karantin usulları değişmese, ağırlaşmasa, ağırlaşsa, demek, mecbur olacamız yana bu on sekizinci mayıs kibi böyle bir video konferentsiyalar yapmağa. Qırımda ne olacaq? Qırımda men bellesem, ne qadar basqı olmasa da, ep ta bir bizim balalar bayraqları alıp. evlerise qoyıp, maşnalarına qoyıp yürecekler. Men eminim ki, neçün degende, o, o bir, var öyle bir, er insan içün bir sıñır bar. Ondan aşağı bir kimse tüşmez. Bayraq o bir simvolik, sen qırımtatarıñ bu dünyağa nege kelgeniñ bir simvolikadır. Men türme dediñ de, men iç unutmam, on beşinci sene, on sekizinci mayısta o beş daqqa klaksonğa basardılar da, basarıq da. İşte, başladım işitmeye o seslerin, bu klaksonların kamerada da ve o, onı, o duyğu, o başqa duyğu. Ve qaçan maña bu oper FSBşnıy, FSBşniknen dediler, tam tvoi vokrug türmı yezdit dep. İşte, o ağır zamanlarda onı yapqan ediler. Şimdi men bellesem, bu bizim siyasiy mabüsler anda otura ve mıtlaqa bu türmeniñ tögeresinde bir krug verip ve millet bizim balalarnen beraber işte olar, olar körsin da, olar duysın ve bizle, bizim balalar içün de bu, bu bir büyük ruh olur. Onıñ içün sorayım da, belki teşkil etmege, bir şey yapmağa anda bir faaliyet yürsetilemi, belki siziñ Ebet, tarafıñızdan? ebet, yapılacaq, yapılacaq, amma onı böyle tertibinen şın plan meropriyatiy dep Qırımda ne yapılacağını dep, men bellesem, onı Ya Bağçasarayda o qadarlıq incelemek Yerli kerek. Bağçasaray sakinleriñiznen, qomşularıñıznen, misal olaraq, laf etesizmi? Bağ Ebet, tutasızmı? ebet, Ne er, aytalar er sizge? kün. Bekleyler. Vot, men neçün qaçan televideniyede olsun ya da parlamentte qonuşqanda neçün men böyle bir Uverенно nasıl tatarca? Emin. Emin de. Eminim laf etkende Qırım içün men andan işitem. Biz bekleyik deyler. Demek, yaşayış o usullarda ağır, amma işanç var, i o işanç bağlı Ukrainanen. Rossiyanen degil. Rossiya ne yapsa yapmasa, er kes anda bile, büyük çoqluğı bile, kelecek yoq Rossiyanen. Men de anda işte, torunlarım, balalarım episi anda. Men bilem ki, olar da şu duyğunen yaşaylar. Olar o cemaatnıñ parçası. Ya sizge telefon açıp destek etelermi yapqan faaliyetiñizge, ya mında yapılğan faaliyetlerge ne dey vatandaşlarımız Bağçasarayda? Olar tırışalar, Doğrusını aytqanda, bular episi baqaylar, ekte bir, mına o künü kanalda olğanda, sağ olsunlar, messencernen yazaylar maña, aman bir şeyler, laf etken yerime. Ebet, baqaylar, çoq baqaylar, bu prâmoy kanalım baqaylar. Çoq, çoq böyle destek laflar söyleyler. Amma olarğa, olar içün men birden aytayım. Men aytmaycam, olar anda söyleyler, içimizde, içimizde qavğa olmasın, birlik olsun. Yoq. O, a o professional soyları öyle söyleyler. İnsanlar, er kes añlay. Qırım, Ukrainada biz epimiz bir maqsadnen yaşayıq, küreşemiz. Fikirlerimiz çeşit ola bilir, amma maqsadlarımız bir. Amma er alda böyle qavğalar mevcut. Qavğalar, men mında qavğa körmeyim, men mında tartışma körem. Bu farqlı şeyler. Qırımda da NDKT olsun, Koordinatsion sovet olsun ya da daa bazı bir pezemenkler olğanda, mına birlik yoq, mına qavğa kete, men er zaman derdim, manipulâtsiyanen oğraşmañ. Tartışmalarımız var er kün. Telefon bağımız bar, keliñiz qabul eteyik. Allo. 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 Da. Ya vıbачаюсь, я на крымско-татарском не розумію, я просто... Да, представьтесь, пожалуйста. Да, да, мы вас чуем. Представьтесь, пожалуйста, задавайте ваш вопрос. Ну, я вас дуже поважаю, і мене трохи турбує, ну, не трохи, а турбує доля кримсько-татарського народу як такого, як нації. Ну, зараз у вас велика біда, ну, ви фактично своє на своїй батьківщині не знаходитеся. Мене от цікавить, яка зараз ситуація з кримсько-татарською діаспорою поза Кримом, наприклад, на території України, чи є якісь кримсько-татарські ну, школи з викладання кримсько-татарською мовою, наприклад, в Києві, чи там в Мелітополі, чи в інших містах, де є якась більша діаспора. Бо тому що все ж таки основне мені так воно і є, щоб кримсько-татарська мова і діти знали кримсько-татарську мову, бо мова це є душа народу. Якщо мови не буде, то і, ну, як зараз в самому Криму є якесь викладання кримсько-татарської мови, бо тому що я, от, наприклад, колись був, ну, років 10 тому в Росії, в Поволжі, от там ті нації поволзькі, вони фактично втратили свою національність, ну, тому що ні чуваші, ні марійці вже не розмовляють своєю мовою, щоб не сталося таке з кримсько-татарською мовою. Чи як Україна щось допомагає, наша держава? Як з цим питанням стоїть? Дякую. Дякую Дуже вам, дякуємо дякую. вам за запитання. Так, є дуже багато таких проблем, але основне це, що Крим досі окупований, і тому там дуже важка ситуація, і в цій ситуації є одне бажання і мрія, що Україна, вона спроможна буде з допомогою європейської спільноти звільнити Крим від окупанта, і тоді всі ці проблеми, які ви зараз сказали, да, там є і з мовою проблеми, дуже, дуже багато таких проблем, але зараз важка така потужна проблема, то це, що там, коли живеш, немає безпеки. Життя людини немає, безпеки немає в його житті. І майбутнього немає у кримських татар з цієї фашистської держави, яку зовуть Російська Федерація. Що стосується тут, на материку в Україні, так, є в нас намагання того, щоб в декількох регіонах були школи з кримсько-татарським мовою обучення. Генический район, там є, сколько у нас там, две школы, да, с двумя языками обучения. В Киеве очень сложно этот процесс идет, но эта инициатива снизу, и она находит, имея проблемы, находит какое-то разрешение. Это у нас занимается Qırım ailesi, крымская семья. Есть у нас в планах, и этим занимается Рустем Умеров, депутат, делегат Курултая, депутат Украины, строительство такого учебного заведения, как было в Крыму танковая школа. Лицей. Думаю, что это правильное направление, потому что в такой ситуации ждать от государства, что оно будет в достаточной степени уделять финансовое внимание на разрешение этих проблем, ну, пока не приходится. И вот это направление, которое сейчас он отрабатывает, строительство такого лицея, оно очень перспективное. Sağ oluñız cevabıñız içün. Ahtem ağa, keliñiz keçeyik endi esas mevzularğa ve esas endi meselelerni, siyasetnen bağlı meselelerni laf eteyik. Bugün siznen olarnı Bir çoq esas meseleler Bir çoq. Bizim, aslında bizim meselemizni alsaq, Şimdi men Ukrainanıñ içerisinde bulunğan halqqa dava bularğa kirişmege istemeyim. Bizim qırımtatar halqımız ile bağlı müim ve kelecekte bizim içün müim olğan suallerni köz ögüne alacaq olsaq ve bu sualler yönelişinde mındaki yapılğan qırımtatarlar siziñ tarafıñızdan yapılğan faaliyetni yeterli bulasızmı? Gülsüm. E. Mına şu bir şey ayttıñ. Men saña misal ketirecem. Soñ özüñ cevabı bersin. Qırımda bir Rossiya böyle bir. Politika alıp bara. Siz Ukrainanen oğraşmañ, oğraşıñ Qırımnen quru, özüñizniñ kelecegiñiznen, çıqarıñ özü problemalarıñızın, biz tırışırıq yardımcı olma. Doğrumı? İşğal etilgen Qırımda? E. Mence, olar bizim problemlerimiznen iç alâqalı degil ve istemeyler bizim problemlerimizni. Yoq, amma böyle politika kite. Amma öyle politika kite ve bazı bir bizim kollaborantlar, satqın deyik olarnı, doğrumı? Bu politikanı alıp bara milletin ögünde. Onıñ içün şimdi mümkün degil aytmağa. Mına Ukrainada olar bir-birinen añlaşır da, havaları bitmez ya biter, amma biz özü meselemizin naz baqacamız, naz davranacamız, o doğru yol degil. Er alda biz Ukraina ükümeti yanında bulunamız ve Ukraina ükümeti Mesele onda yanında degil. bulunğanı vaqıt Eger de, özümüzniñ problemlerimiz Gülsüm, birinciden kele. men başqa taraftan bu şige baqayım ve aytmağa tırışam. Eger Ukrainada, ebet, qavğa ola bilir, davalar ola bilir, amma siyasiy yolu çevirilmese, soñ bizim şansımız bar. İşte bu siyasiy yolusı çevirilmesin, yana Rossiya vektor baqılmasın degende, sen qırımtatar, mıtlaqa qırımtatar olaraq, Qırımdan mecburiy mında kelip, birinci bu küreşke qatılmağa borçlısıñ. Demek, ya başqa şans yoq. Eger biz şın desek, ay, olarnıñ qavğaları devam etsin, olar özler bir şeyler añlaşır, a biz bir, bizim özümizniñ bir yolumız varmı? Yoq, biz Qırımğa kelip, sürgünlikten kelip çıqqandan berli biz baqmayıp özü problemalarımıza, Qaytuv problemalarımıza, yaşama yerimiz ol, yoq, podvallarda yaşap, biz Ukrainanıñ siyasetine qatıldıq. Amma er alda biz Ukraina siyaseti yanında özümizniñ problemalarımıznı çezeyik. Gülsüm, bizim problemalar Bu Ukraina problemaları, umumen. Kolbas degil. Bizim problemalar yahşı evlerçe yaşamaq degil. Biz onen alıştıq o problemaların yaşayışta çezmeye. Biz qaytqandan berli Ukrainanıñ siyasetinen oğraşamız ve Ukrainanıñ Avropa teşkilâtlarına kirmek ve NATOnıñ teşkilâtlarına kirmek areketlerde biz birinci flangda turardıq. Daa Ukraina özü añlamazdı doqsanıncı seneleri, añlamazdı bu mnogovektornost edi, a qırımtatarlar Meclisi, Qurultayı derdi. Quru kelecek Ukrainanıñ ve bizim kelecegimiz bu bu yoldadır, Amma yönelişte. er alda biri digerine keder etmey. Amma Men endi sen aytmayım bundan ki, tüşti, men añladım seniñ sualiñ, amma sen öyle bir formulirovka yaptıñ, men onçün bundan başladım. Amma biz şın bu alda, bu Ukrainanıñ alında bir yıl, bir sene evel böyle işte vaziyet edi. Bugün şimdi vaziyet bayağı deñişti. Ne yani şimdi vaziyet deñiştimi? Bayağı deñişti, yazıq. Deñişti dep aytacaq olsaq, Ağırlaştı deycem. Ağırlaştı dep aytacaq olsaq, bu bizim Anayasağa deñişmeler kirsetilmesi içün areketlerimizni yapmamaq kerek olğanı añlamına kelmey. Ya bu añlamğa öyle kelmey. Gülsüm, pek doğru endi aytasıñ. Neçün degende, men böyle sayam. Anayasaqqa deñişmeler Qırımnen bağlı, bizim qırımtatarlarnen bağlı, bu ükümetke daa çoq küç vermektir. Ve bu ükümetin daa çoq küçlü etmek Rossiyağa qarşı ve Avropada özü, özüni tasdıqlamaq daa küçlü. Men öyle dep sayam. Neçün degende, qırımtatarların böyle alğanda bu quru adaletlik degil. Biz bu, bu yol, bu, bundan endi ösüp çıqtıq. Bu doqsanıncı sene bizim anda işte reabilitatsiya bizge kerek eken, kim, kimin ögünde biz qabaatmız, qabaatlı ekenmiz. Bir sayar eken işte didı voyevali, bir sayar eken böyle. Men aslı düşünem, oldı. Bizde didı voyevali yoq. Oldı, bitsin onen. Bizde başqa, biz başqaça terbiye körgen, biz bir kimsa aq, etot, borcumız yoqtır. Biz Vetanımızda Vetanımıznıñ saibi olmaq isteyik. Amma şın öyle bir, onıñ içün adaletlik mesele şın turmay. Reabilitatsiya da unutmaq kerek. O eski zamandan qalğan bir komplekstir. Bizde, biz, biz deyik, bu şın, eger biz yolu qurayıq, bu işğalcilerni andan quvalamaq, işte bir yoludır, eñ böyle keskin yolu, eñ, em qısqa yolu, em pek becerecekli yolu, konkretnıy yolu. Bu Anayasaqqa deñişmeler Bunı biz kirgizmek. bilemiz, bunı Subyekt çoqtan ola, berli Gülsüm, ne yapıla bu subyekt yönelişte, olacağımız. men onı İşte sorayım. bunı bu yañı devlet başlıqlarına añlatmağa tırışamız. Kene. Olar, misal, sen özüñ işittiñ, sen anda press-konferentsiyada oldıñ, birinci sefer oldıñ, ne dep? Ekinci Da, sefer. ya krımskih tatar uvajayü, nam, mı, ya ne znayu, çem eto pomojet, Ne dumayu, çto eto pomojet deokkupatsiya, no radi spravedlivosti nado eto reşit vopros dep priblizitelno öyle ayttım sa. Ekinci kere asıl sen turmasadıñ, daje Qırım'ın lafı da çıqmacaqtı, doğrumı? Amma bu jurnalistlerge endi bağlı edi, Qırım ğarpta sual İşte bizde, bizde ekide bir dan az çare ola, işte unda problema bar. Bizge senden de, sen jurnalistsiñ, sen iç olmağanda bu svoboda slova deyler, jurnalistlerniñ bir neleri bar, barıp tıqaysıñ mikrofonıñ, soracañı soraysıñ. A bizde, yazıq ki, bunı, bunı, böyle de imkânımız yoq. Ve tırışamız añlatmağa. Adaletlikte mesele degil. Qırımnı subyekt yapmağa kerek. Ukrainanıñ devlet olmasına subyekt, dan küçlü olmasına Qırımnıñ subyekt yap. Soñ biz Meclis olaraq bunı nasıl qullanma, anda Avropada ya da Amerikada olarnıñ qanunlarına baqıp, biz taparıq çaresin. Dan bugüngere Meclis degende anda Tramp olsun ya da Merkel olsun ya da Makron olsun bileyler kimnen qonuşqanlar. Baqıñız, añlatmaq dep aytasıñız, biz endi 30 yıldan berli añlatamız. Siz menden daa yahşı bilesiz. Kravçukqa añlata edik, Kuçmağa añlata edik, Yuşçenkoğa añlata edik. Yanukoviçni almayım, o endi manası yoqtır, çünki anda añlatılacaq da bir şey. Belki, e. Bazı birlerimiz ne yapacaq? Bazı birlerimiz añlata ediñiz, e, bilem. Men, men, misal, özüm degilim, amma. Regionallarnen de işler alıp barıla edi öz vaqtında. İşğal etilgen etilmezden evel kene de muzakereler bar edi de, ihtimal. Yoq, baq, regionlar degende, yoq, Gülsüm, regionallar degende, o bir teşkilât, siyasiy teşkilât, da, partiya, öyle? Olarnıñ içinde, olarnıñ içinde Qırımda olğan insanlar bazı bir adam yerine sayardıq, bazı birlerini ayvan yerine sayardıq. Mogilövnı adam yerine sayardıñız? Yoq, biz onı ayvan yerine sayardıq, şimdi sayamız. Kimni adam yerine sayaydınız? Misal, yerli akimiyetler, yerli raysovetlerde öyle bir sağlam insanlar ola bilir. Er alda aytmaq istegenim, muzakereler yürsetile edi. Er bir prezident, Poroşenko soñ keldi, onı añlata edik kene. Er keske biz añlatamız, Er kes bizni añlay, iç kimse bizge aytmay, yoq, men saña bermeycem dep. Er kes añlay. Faqat soñ kele, yetiştirmedim, ne yazıq ki, peşman oldım. Soñra 18 mayıs tedbirlerini teşkil eteler, çıraq yaqalar. Gülsüm, bittim. Soñ Zelenskıy keldi, kene añlatamız. Bittim. Daa ne qadar añlatacaqmız? Añladım. Sualim. Añladım. Farqı bilesiñ nede? Nede? Evelde qırımtatarlarnıñ rolü ve adları Ukraina içinde çoq yañğırmazdı. Evelde, on dörtünci seneden evel, qırımtatarlarnıñ siyasiy küç dep sayğan quru ukraintsler edi, etnik ukraintsler. Biz de oları derdik zapadentsi derdik. Qasılar özler bir ömür milliy areket, milliy küreşte ediler. Olarnen problema yoq edi. Amma olar bir, bu devletin bir parçasıdır. Çoqluğı yazıq degil. Amma böyle bir küçler bar edi, hası ki daan qırımtatarların faktor destabilizatsiya Ukraina içün dep sayardılar. Bunıñ içün böyle bir aytma da, biz añlatırdıq, añlatırdıq, faydası yoq. Öyle, öyle yolda turardıq. Qolay işi degil o. Ve olarnıñ içinden, nasıl deyler tatarlarda, elâl süt emgen insanlarnı tapıp, olarnen küçlü, bizim tatarların istegenlerin kim olğanlarını duydurmağa tırışırdıq milletke. Ne değişti on dörtünci seneden? On dörtünci seneden soñ değişti, Ukraina baya değişti. Milliy küreş Ukrainanıñ milliy küreşi başqa vazifege çıqtı. Onıñ içün bizge de başqa baqış başlandı. Bizim küreşimiz em doqsanıncı seneden evel edi bir ömür, doqsanıncı senelerde de küreş, küreşte edik. Bir ömür küreştemiz. Balalarım yaratıldı küreşte, torunlarım da küreş körmeye mecburler. Öyle olacaq, biz öyle milletmiz. Ya yerine ketirmeyince söz usullarımızın, istegenlerimizin küreşte olacamız. Amma yengilce oldı. añlatmağa küreşniñ sebebin. Onıñ içün Poroşenkonıñ zamanında bazı bir yolları, areketleri yapma qolayca edi. Amma yetiştirmedik. Onıñ çeşit sebepleri bir qaç Ya da kere... isteymedik. Qaç, yoq, öyle, öyle mesele yoq edi. Ahtem Eger ağa, men özüm, Gülsüm... Baqıñız, razı Musta, toqta, oluñız ki, toqta. eki yıl, Mustafağa... eki yıl onıñ masasında vesiqalar yata edi. Eki yıl. Gülsüm, Ve. dün Yusuf Kurkçi mında bar edi E. ve tırıştı añlatmağa, akimiyetçe çalışqan insan kibi, da. Men saat tırışayım aytmağa siyasetçi kibi. Bazı bir şeyler vaqıtnen bağlı degil. Bazı bir şeyler añlaşmalarnen bağlı ve içimizde de. Men bir qaç kere aytqan edim sana, on yedinci seneniñ soñuna men türmeden çıqtım. Amma aledan on yedinci seneniñ soñuna aledan teşkil gruppanıñ dokumenti azır degil edi. Ve teşkil gruppanıñ çoqluğı meclis azaları edi. Onda qabaat olarda degil. Pek büyük vaziyettir o, Anayasağını qırımtatarlarnıñ faktorını tıqıp deñiştirmesi. O, böyle bir kâğıtçıq yazdıñ da, qoydıñ da, simvoliçeskiy krımsko-tatarskaya avtonomiya degil o. O bayağı iş alıp barıldı. Eki sene bayağı iş. İş alıp Amma on barıldı, sekizinci seneden soñ başlap, o ya ya köz olğan kör olmaz dey, ya da qulaqlı olğan ses işitmez demey. Parlamentte vaziyet bayağı deñişti. Narodnıy frontnıñ da yapqan işlerini kördik. Narodnıy front birleşe edi, kerecek qanunlarnı Amma körgen edik, körgen edik ekide bir bayağı işlerde reyler yetmezdi. Naz Lâşko çıqtı kitti partiyasınen başlıqta, büyüklikten. Batkovşçina da çıqtı, ayırıldı. Şimdi bu böyle qısqa efirde bütün bu şeylerni tarifletmeye kerekmey. Erol da, reytingler kerek olğanı vaqıt, Ukraina Yuqarı Şurasına bu seçim kampaniyası vaqtında kirsetile edi kerek qanun leyhaları. Tarihlegenniñ sebebi o siyasettir, Gülsüm, o siyasettir. Mına şimdi, şunı men aytmayım, bu monobilşist İstese yapar, istese yapmaz. Anda da bazı bir usullar var, faktorlar var. Mına şundan aytıp keçtim saña. E bir sefer bu ukazın çıqmaq içün Qırımın 26 Şubatın işte bu okkupatsiya qarşılığı yüzden ziyade reyler qoyuldı, çoqluğı Sluga naroda edi. Misal, komitette suv meselesini baqmağa başladıq, Ayda OPZJ üç tenesi qarşı çıqtı, amma bu sefer Sluga naroda Destek etmedi, bilem. Yoq, yoq, destek degil. Suv meselesi boyunca kirsetmediler Yuqarı Şurağa. Şunı aytırım, bir taraf aldılar. Onıñ da sebebi var, bilemiz neçün. Böyle ayrı bu meseleniñ mındaki vaziyetten ayrı baqılmaz o. Bu men, men isteyim, Mustafa ağa istey, Çubarov istey, Rustem, biz anda postoyanno yüremiz olarnıñ arasında. Öyle bir faktorlar var, hası ki, aytıp da işte, a bu, bu faktorğa bola bunı yazıp, yapmayıq, o qolay, onı yapmaq kerek. Şimdi biz, Neticede, işte men başından ayttım, tatarlarnıñ bir lafı var, bir tepme urıp turmağa kerek, mecburmız. Yapacamız. Yapacamız, inşalla, men bellesem, bir duvarğa ya tıqılır, ya duvar sınar. Neticede, mına, Şu zaman öyle baqacaq keldi. olsaq, mına, anayasağa deñişmeler kirsetilmedi, netice olmadı. Şimdi Netice öyle. Sen Şimdi Zelenskiy yanında laf etecek olsaz, nasıl qurasız, nasıl qurasız dialognı şimdi millet vekillerinen parlamentte bu mesele boyunca? Yoq. Zelenskiyniñ usul, zamanı başqa, usulı başqa. Biz bilemiz ki, biz ayrı şın bir gruppa toplaşıp da, onı anda çıqarmağa çaremiz var. Onda problema yoq. Anda iç olmanda, men bellesem, eki yüzge yaqın rey biz alırıq. Zelenskiysiz alırıq. Amma bizge o yetmeydi. 300 rey kerek. O birinciden. Ekinciden, prezident boynuna aldı da, men bu meseleni öz adımdan çıqarım anda dep. Bu bizge eñ qolay yol, eñ, em böyle pryamoy yol deyler da, tez yol olacaq. Amma biz ayt, biz oturıp beklemeyik, a, qana, prezident işte özü ayttı, özü şimdi yapar. Yoq, biz er kün anda çalışamız, içlerinde çalışamız. Bayağı mına mında keleler, ATRge de, başqa efirlerge de olar keleler ve açıqnen söyleyler. Biz de biz de fikir, özü fikirlerini deyler. Biz sayamız, bu değişmeleri kirgizmek kerek Anayasağa, dey, dep. Amma şimdi men naz aytayım saña, bu, bu böyle çeşit faktorlar bu devlette olğanda bu şimdi teznen pişip çıqmaz. Onıñ içün raboçiy gruppa yapaq degende biz yaş bala degilmiz. Siyasetnen Allağa şükür, olardan çoq oğraşamız ve aslı da biz doğma siyasetçimiz. Devletçilik bizim içimizde, biz devleti qurğan edik. Biz öyle milletmiz. Onıñ içün ebet biz onı añlayıq. Oña bir pauza kerek, añlama, nazu yolnen çıqma. Onıñ içün biz oña yoq demedik. Biz dedik, yahşı, raboçiy gruppası deysiñ. O, siyasette öyle olmay. Bizim deli yerine sayma, da naz raboçiy gruppa, er şey azır, çıqar da qoy. İstemeseñ, ayt, istemeyim dep. Öyle laf olmay. Yahşı, saña kerekmi bir, bir yoldan keçme, keçeyik beraber dedik. İşte onıñ içün onıñ etrafında çalışamız. Amma neticesi yoq, neticesi yoq dep, öyle ayta, böyle, öyle daa çoq ayt. Bilesiñ, bir zamanda, Qoluñıznı yüregiñizge qoyuñız, Ahtem ağa. Bu aqiqat da, bu senin işiñ, menim de işim ve cemaat qaçan dey, neticesi yoq dey, o da, o da doğru, o öyle bir, nasıl deylesiñ, o, o aq, aq bar, aqlarımız bar. Epimize öyle söylemeye. Amma bu söylegen neticesi, demek kritika ya da istegimiz, o bir dvigatel olmağa borçlu. İşte men onı öyle sayam. Bir zamanda sürgünlikte derdiler, Sovet ükümeti bir zaman dağılmaz ve biz qarşı da bizge çıqarıp qoyğandılar. Amma içimizden tapılırdı öyle bir milliy areketçiler, hası ki ögüne baqardılar ve situativno Moment qıdırmazdılar, ögüne, able ögde baqardılar. Biz tırışamız öyle siyasetçi olma. Ögümize baqayıq. Situativno biz bazı bir şeylernen añlaşmağa bekim qolaydır. Amma men bellesem, zararı çoqça olur. A belki bu siyaset biraz bizni bozdı, milliy areketimizni biraz bozdı? Mına, partiyalarda, parlamentte bulunğan milliy millet vekillerimiz, e, köz ögüne alacaq olsaq, fraktsiyalarda bulunmanımız, bir de bir partiyağa kirmek, onı destek etmemiz, soñra ondan çıqmamız ya da başqa areket yapmamız bizni belki de bozdı, belki bizge kerekmey edi firqalarğa, partiyalarğa kirmege, ayrı bir küç, devlet yanında ayrı bir küç bulunıp, bu yapqan bizim işlerimizni, Bizim faaliyetimizni, Anayasa meselesini başqa şekilde itermek kerek edi. Yahşı, alese seyircilerimiz çoqusı biliy işlerin, endi qaç seneden berli, 25 sene Qırımda bu işleri keçken edik, bu çoq suhbet olurdı bunıñ etrafında, añlatayım sa. Baq, birinciden, biz bir siyaset küçke kirgende, bizge teklif eteler, biz saylayıq. Ve biz bir siyaset küçke kirsek, biz oña qatılmayıq da, ne yapsalar yapsınlar, biz mecburmız endi kirdik dep, biz o siyaset küçün quvetleştireyik. Biz ayrı Çiygoz degil de, ayrı Umerov degil de, Mustafa ağa, biz deyik, bizim adımız 400 biñ qırımtatar. Onıñ içün biz küçleştireyik bu siyaset küçün. Amma Ebette, o evelden de qolay edi aytma, belkim biz özümiz toplaşaq da, bir şeyler yapaq da, özümiz ayrı kitek da, nu, utopiya yoqtır öyle küçlerimiz, yazıq ki. Neçün degende, bu saylavlar bir qanun boyunca keçe. Qanun boyunca öyle usullarımız yoqtır. Bitti, onıñ çoq mümkün laf etme, amma o boş laf. Er alda bir firqağa kirgeni vaqıt onıñ merağını taqip ete. Yoq, öyle degil. O stereotiptir. Biz avtoritar rejimde yaşamadıq, bir yaşadıq, bir kün kommunist partiyasına boynumıznı egiltmedik. Yoq, baqıñız, men sizge ne içün bunı aytam. Siz Poroşenkonıñ firqasında bulunasız ve men sizge Anayasağa deñişmelerni kirsetmedi, bunı yapmadı degenim vaqıt siz tenqitni qabul etmeysiz. Aytmaysıñız ki, e, yapmadı. Siz onıñ tarafını Yoq, men, ebet, men onıñ tarafını tutacam, neçün degende, bayağı. Bu 25 sene, 30 sene, 91-nci, tamam mına 30 senege kelip çıqa. Allağa şükür, bu Ukrainanıñ bir prezidenti öyle bir çıqtı, hası ki, qırımtatarlarnıñ em Ukrainada, em tış dünyada ürmetin, Ukraina, Ukraina taraftan qırımtatarlarğa ürmetin körsetti. Bundan evel yazıq Sözde ki, körsetti, kerek arekette derecede. degil. Ebet, men de türmede quru Qırımçün ya da başqaları Qırımçün oturmayıq, qırımtatarlarçün oturmayıq. Biz küreşimizde körsetemiz, biz devletin, özü devletimizin Ukraina dep sayamız. İşte böyle davranğan küçler mında Ukrainada var. Kerek zamanda böyle bir dan kerek derecede küçleri yoq o, o küçlerniñ mında dan çoqluğı yoq o qadar. Onıñ içün problemamız var. Amma şimdi Poroşenko bunı yapmadı da, a Zelenskiy bunı yapacaqım yoqım, a bu Kravçuk böyle yaptı da, men öyle işlerin, onıñ mümkün saatlarnen laf etme faydası yoq. Biz özü, özü istegenlerimizin yerine ketirme areketleri bizden bağlı, i biz onı yapacaqmız. Men ne içün firqalar aqqında ayttım? A firqalarını bitireyim de. Men saña başından ne ayttım? Bir printsip bar bizde er zaman. Meclisin saylanması u milletin qararı. Onıñ içün meni millet sayladı. Ebette, men em türmede, em mında, em Qırımda er zaman derdim, Meclis, men Meclis azası milletten saylanğan. Bitti. A bu siyaset küçün qaçan bizge teklif etildi, bir qaç teneden, biz ayırdıq, biz lâyıq kördik. Olar, birden aytam, olar teklif ettiler, a biz lâyıq kördik. Bizim milletke, bizim problem, bu siyasiy çezilecek problemalarımıza bu küçler, evelde de o küçler bar edi, biz kirerdik, olarnen beraber kiterdik. Şimdi öyle küçler bar, onıñ içün biz olarnıñ arasında. Amma biz anda besplatnıy priloženiye degilmiz, Gülsum. Ve sen eger de belleseñ, Çiygozğa bir kimsa bir şey aytacaq da, i men mecburiy bir şey yapacam da, alese, men bilmeyim, sen meni yaramay bilesiñ. Mustafa ağanı endi aytmacam. Men, men ne içün bu aqta ayttım? Belki İşte bizge endi, Rustem de, men belki de, daa faal Mustafağa areket da yapmaq böyle kerek. Mına milliy areketni köz ögüne köz alacaq olsaq, siz duymaysıñızmı biraz bunıñ azlaşqanını? Belki de doqsanıncı seneleri siz de o insanlar sırasında ediñiz, çıqqan, talap etken, uquq qorçalayıcılar tarafından dumpuslengen insansıñız. 2004, on dörtünci sene de olarnıñ Belki de arasında böyle bir edik. şey yapmaq kerek. Mına marş planlaştırılaydı ki, men bilem, siz destek etmediñiz bu marşnı, ğaliba siz qol tutmadıñız, men bunı bilem. Yoq, Qırımğa meni, yürüşni. men, Belki de men böyle öyle bir faaller. tabiatım var. Men a bu ketken yolumda yarım yol, çıqtım yolğa, yarım yolda qalmam. Men, meni er kes bile Qırımda. Men ayttım, men böyle ketecem, er kes bile. Ne olsa olsa, men onı varıp, ya varıp tüşecem anda, ya meni öldürecekler. Men öyle alıştım. Onıñ içün, qaçan marşta dediler, Qırımğa kirecemiz, men dedim, anda yol ortasına qalıp da, plakatlar köterip da, men içün öyle şey kelişmey. Onıñ içün menim suallerim peyda oldı. Kirecekte nas kirecemiz? Kim kirecek? Amma men özüm pay bıçsam, özümçün, men türmede özümçün özüm pay bıçtım. Maña dediler, kitmeseñ qaparlar, men özümçün pay bıçtım. Men aytmadım da Çubarovğa beraber kiteyik dep, ya da bir kimsa. Men dedim, men qaytacam evde, ne olsa olacaq. İşte mında da, eger men özüme qarar alsam, men Qırımğa qaytacam, ya da ölerim anda administrativnıy granitsada, ya da kirerim ve qapasalar qapasınlar. Men özüm pay bıçacam. Er kes öyle pay bıçmağa borclu. Ve ekinci tarafı bar. U taraftan, üçünci mayda, on dörtünci senede biñlernen adamlar çıqıp da Mustafa ağanı qarşılama, Qırımğa kirgizmeye azır ediler, areket yapma, onçün üçünci may tarihte qalacaq. Amma Mustafa ağa bir özü kesedi de anda, bu taraftan biñlernen adamlar silâhqa baqmayıp başlamasadılar. Küreşmeye, bu bizim liderimiz Qırımğa kirmek içün, tarihte o qalmacaqtır. Baqıñız, mında biñlerce insanlar bar, belki o vaqıtları yapqan bu kibi aktsiyalarnı bugün de yapmağa kerek. Ne bizge keder ete bunı yapmağa? Talaplarnı. Gülsüm, şimdi er kün bu Ukrainada küreş kete. İşte men Bu böyle bizim bir... küreşimizni Şimdi toqta. unutmalımız, Yo, amma yo, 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 unutmayıq. toqta. Birden aytayım saña, o yalnıştır. Bugünge küreş Ukrainada, Ukrainanıñ demokratik, Ukrainanıñ bağımsızlıq, Ukrainanıñ territorialnıy tselostnost aytıp macam şimdi, buna kete şimdi küreşler. Er kün. Mına şimdi Baluh bu militsiyanıñ tarafından Baluh kötek aşadı. Ne içün? O da anda 200 kün açlıq tutıp da o qadar yıl oturıp bizler kibi, o, o başqa Ukraina içün küreş alıp bardı. Şimdi men, men razı degilim böyle değişmelerge. Razı degilim dep, o anda tura, men anda turam, men de anda varam. O da kele, başqaları da kele. Biz işte bu küreşlerge qatılma borçlumız dep sayam. Ne içün degende, işte o, odır usul bizim neticelerimiz yerine kelsin dep. Amma bu sırada bizim meselelerimizni de unutmamaq kerek. Kimse ayttı unuta. Mına Ya biz, o, biz anda küreş etkende, yana aytayım saña, 91-nci Bularnıñ soñu kelmey Gülsüm, de bile. 91-nci sene sen o zamanda pek yaş ediñ ğaliba. Men daa doğmağan. Doğmadın. İşte 91-nci sene qaçan biz çıqıp da, bizim liderimiz Mustafa Cemilev türmelerde oturıp çıqqan, dedi, yoq, biz kelecegimiz Ukrainadan dep, biz çoq añlamazdıq. Misal, men, biz çoqluq ya Özbekistanda yaşardıq, ya Rossiyada yaşardıq, öyle? Balalarımız da oqurdı, özümiz de oqup çıqqan edik, işlerde de işlep çıqqan edik Özbekistanda ya da Rossiyada. Amma qaçan lider bile tura bu siyasetnen, siyaseti ögde körip ayttı, Ukrainanen kelecegimiz degende, biz epimiz ayaqqa turdıq da, bir kün, ya biz, belkim Rossiyanen añlaşaq da, bizge çoqça para verir de, biz a o zemlânkalardan çıqıp dep böyle bir fikirnen yaşamadıq. Biz dedik, saydandır, tarihte de öyledir, şimdi öyledir, bizim kelecegimiz Ukrainanen dep başladıq Ukraina içün küreşme. Biz küreşkende kazaklarnen, küreşkende russkiy bloknen, russkiy obşinanen ya da diger ayvanlarnen, prorossiyskiy ayvanlarnen küreşkende biz ne, özümiz içün küreştikmi? Biz küreştik Ukraina içün, biz Ukrainanıñ içindemiz dep küreştik. Olar çoqusı biznen añlaşmağa tırışırlar. Mına şunı añlaşmağa tırışalar da. Biz sizge er şeyni yaparıq, neçün biz işanmayıq? Neçün biz deyik, türmelerde oturacamız, amma Ukraina içün küreşecemiz, Qırımda, mında degil. Neçün? Biz bilemiz, yahşı bilemiz, tarihı bilemiz, kelecegimiz Rossiyanen yoq. Yoq, onıñ içün mında yapılmağan şeyler Onıñ içün körgeni sen de vaqıt bugün hayal jurnalist qırıqlığına olaraq oğraysıñ. alasıñ mikrofonıñ da, varasıñ anda da soraysıñ, neçün, bilmeyim, bu bıltır seneleri, eger de bir yerde bu qanunsızlıq olsa, ATR-da er kesnen, Primoy kanalnen, Pâtıy kanalnen, başqa kanalnen mikrofonlarnen turıp, mındaki olğan siyaseti, vazifeni başlardınız Bizim suallerimiz. suallerimiz prezidentke, prezidentke er vaqıt milliy muhtariyet Bu, ve bu Qırımnen sefer. bağlı. Yoq, Bu men sefer. bilem çoq ATR-ni yürgende, qaçın Yoq, men bu, soraysız. bu vaqıtları Ne düş, neçün biz Avropa Birleşmesine aliden? Ya şübhesiz, bu meseleler Ana, biri-birinen ana, kelir, Gülsüm, amma onun bu içün başqa ayrı bizim baqılmaz. meselelerimizni Şimdi ayrı biz, baqılmaz. şimdi biz aytsaq da, cemaat, toplaşaq da, turaq bu prezidentniñ, ofis prezidenta ve talap eteyik bu anayasağa değişmeleri desek, öyle de olabilir. Amma başta, başta biz ondan açıqnen işteyik, açıqnen. Ne, ne düşüne erif? Yapacaqmı, yapmacaqmı? Bugün yoq degen söz işitmeyik. Ve bir öyle bir neposledovatelnost ola. Biz şimdi ilân etsek de bir qaç yüz adam toplaşıp da anda başlasaq talap etmeye. Başqa meselelernen biz bir vaqıt oğraşmazdıq mında. Topraq olsunım, kvartira olsunım, posobiye olsunım. Biz o şeylernen Amma o bunı aytmay bile, miting 5 yıl aytmay bile. toplaşmazdıq. Kelecegi de kele, o da aytmay bile. Ne, Yoq, Gülsüm, beklemege öyle mi? degil. Biz, biz böyle bir, sanki dersiñ, bir ulitkada yaşaymız. Biz quru biz özü meselemizni baqaq da, naz anda Ukraina, naz davrana, yapıp olacaqmı, yapıp olmaycaqmı, bizim işimiz degil. Öyle mümkün degil, sayma. Biz ulitkada degilmiz. Öyle Biz kimse onıñ saymay içindemiz. zaten. Yoq, zaten, zaten biz. Davranamız, yolnen kitemiz, inşalla olur o. Olacaq o, amma men ister edim ki, bu, bu zamanda, bu, men daa, naz aytayım, küçlü, işte, daa hard degilim olsun dep. Amma küreşim bitirmeycem bu, bu meselede. Balalarım da össe, yanıma turacaq, bu küreşke torunlarım qatılacaq. Bizim maqsadımız, bu balalar endi bu, naz deyler, bu değişmeleri biz yetiştireyik da, balalarımız başqa urovnde küreşni devam etsin. Sizden soñ siziñ yeriñizge kelecek bir talebeñiz barmı? Yani öyle terbiyeleysizmi? Men, naz deyler, Preyemnik barmı? Nadeyüs, nadeyüs, Ümüt etem. Ümüt etem ve Quvanam ki, bir qaç dene yaş bugün komandamızda çalışa, men quvanam. A kim mına siziñ talebeñiz kim? Mına menden Şimdi birini soñra aytırım, bu ekincisini kelcek. aytmam. Ekisini de aytıñız da. Bütün menim yardımcılarım qırımtatar. Ve sayılarını şun çoqlaştırmağa tırışam. Öyle printsip mende. Qırımda da öyle edi. Men Qırımda derdim, bizimkiler Qaçan işke kirmege isteyler, olarğa o evelden çalışqanlar to opıtleri yoq, to stajları yoq, da daa bir hıyarı yoq, men derdim, men de böyle derdim, yarım yıl mecliste keçesiz bütün praktikanı, neçün degende meclis er taraflı çalışmalar yapa, onıñ içün tez ögrenesiz. Soñ anda kitesiñ ve anda devam etersiñ. İşte şimdi men öyle politikada. Sizge qarşı Kelgende, Radağa kirgende, endi böyle kiremiz, beş-altı qırımtatar yaşları olıp, yardımcılarım, kiremiz, er kesnen tanıştırmağa tırışam. Men öyle işni yapmasam, olar, olarnıñ o qadar İmkânları yoq özü yol, özlerinen yol keçmege. Ve er kesge davet etem, studentlerimize çoqluğına, keliñ, balalar, qoşulıñ. Qoşulıñ, ma, ma da o kerek, neçün degende, doğru laf ayttıñ, biz kitkende artımızdan kim turacaq? Keliñ, qoşulıñ. Böyle qolay degil, amma bir ne olsun, bir usul olsun. Millet içün, Vetan içün. Duyğun olacaq, tuttırğın olacaq. Sizge qarşı cinaiy dava qapaldı işğal etilgen Qırımda. Ne içün barmaysız Qırımğa? Ne qapaldı? Cinaiy dava. Sizni pomilovat yaptılar da. Men bilmeyim. Demek ki, siz... Nasıl? Sizni Putin pomilovat yaptı? Soñki malümat. Men meraqlanam sadece. Gülsüm, baq, e, añladım, añladım. Vot sen, sen maña öyle sual berdiñ, men onıñ içün deyim. Ne içün sen öyle sayaysıñ? Sende dokument barmı? Mende de yoq. Biz bilmeyik. Biz tırıştıq andan alma o kâğıtlarnı. Bir maqsadım bar edi, kâğıtları alıp, soñ bir areket yapma. Amma kâğıtları vermeyler ve cevabını da vermeyler. Yoq, pomilovat ile bağlı ferman bar. Yoq, yoq, toqta. Mosgorsudda Polozov üç kere isk verdi, öyle de biz almadıq cevabı. Zasekreçeno dedi, bitti. Bu zasekreçeno ne içün pomilovali sorusına? Yoq. Biz dedik, ne sebepten Ne, ne sebepten, onı aytmayıq. İşte, ne sebepten bizim türmeden meni ve Ümerovnı çıqardılar. Ne sebepten biz Ankarağa tüştik. Bizge deyler, vse svedeniya zasekreçenı. İç tüşünmediñizmi Qırımğa barmağa? Ne içün tüşünmedim? Men saña şunı başından ayttım. Men böyle bir, nasıl aytayım, Reklama içün varmağa istemeyim. Ve, ve böyle bir, nasıl deyler, o, jertva olmağa da istemeyim. Men Vetanıma yaşamadan isteyim. Onıñ içün kirsem, yaşamaq içün kirecem. Ve kirecem, inşallah kirecem. Soñra da böyle bir haber peyda oldı, mına yayınımıznıñ yekünlenmesine bir beş-altı daqqa qala. Prezident Zelenskıy Ukrainskaya pravda neşriyatına böyle bir intervyü berdi ve böyle ayttı, keliñiz diñleyik. Men onı Все, що він говорив, це я бачив інше. Він розповідав про мене якісь байки міжнародним партнерам з самого початку. І кожного разу, коли я зустрічався з лідерами закордонними, з усіма, починаючи там, ну, не хочу зараз сказати, тому що не можна казати про лідерів других країн. Але всі з усіма лідерами інших країн, з ким я зустрічався, вони мене сприймали спочатку як Насторожено, да? Дуже, як ворога України. Отакий такий зміцнений психологічний такий портрет зробив сам пан Петро Олексійович. Чи його там люди, я не знаю, на рівні дипломатів. Canı bar da prezidentniñ söylegeninde. İşte, Poroşenkonıñ qabul etmegeni onıñ prezident olğanını. Sen jurnalistsiñ? Men sizge sual. E, sen jurnalist. Sen ne içün press-konferentsiyağa varıp, beklediñ, beklediñ de, soñ turıp, böyle bir strategiçeskiy sual soradıñ? Ne içün sen soramadıñ, nas trusik kiye prezident? Ne alâqası bar şimdi? İşte alâqası, Ne alâqası bar? Men men şunı soradım, mümkün men sualımnı Böyle formada, böyle formada intervyü alıp barmaq, u men bunı deyim, joltıy pressa deyim. Ve prezident, men böyle düşünirdim, prezident, men bütün intervyülarını baqayım, oquyım, nervalanam, amma baqayım. Neçün degende, men de isteyim bu devletniñ prezidenti qattı, böyle quvetli olsun dep isteyim. Amma qaçan körem bu bu aledan, eskiden yaşayışıdan kitmedi ondan, ebet, bazı bir şeylerge nervalanam. Ne demektir, şın, şın, Gülsüm, ne demektir, men anda varsam, meni anda böyle, biz epimiz televizionda kördik, Nas prezident birinci sefer a o devyanosto pâtıy kvartalnen Frantsiyağa vardı. Kördik da. Onı. Yoq, kördik da Yeliseyskiyde. Soñ kördik nas Merkelnen körüşti. Bizim de közlerimiz var, adamlarnıñ da közleri var. Sen prezident olaraq bu qadar, nasıl aytayım, bir öksek derecede özüñ alıp barmağa mecbursıñ. Belki men de şın Bizde mecliste, men çoqusını aytayım, bizden ögreniñiz. Bizim devletimiz yoq, amma biz öyle bir özümizni alıp bardıq, öyle bir strukturaları yaptıq, aramızda qaysını almasañ, o bu bütün dünyanıñ siyasetin, Ukrainanıñ siyasetin ögrenip, bilip, özü milletin ögünde masqara olmamaq içün, beti olmaq içün areket yapa. İşte, biz ister edik ki, prezidentler bu öksek derecede çalışqanda betleri kelişsin, devletine kelişsin, milletine, ne qadar öksek olsa. Men istemeyim bu, men istemeyim bu, onı seçtiler. Ve Poroşenkonıñ oña ale da keder etmesi, soñra parlamentke kirmesi, yapqan faaliyeti. Siziñ tüşünceñizge köre, mına onıñ parlamentke kirmesi, lider anda olması Yevropeyskiy Soyuzda, onıñ statusını prezident olaraq aşağalamaymı? Yoq, menden bugün soradılar, men böyle cevap berdim. Bazı bir prezidentler evelden, nu, Yanukoviçni almaycam, olar çalıştılar ve öz istegenini düşünip becerdiler ve kittiler. Şimdi endi şkaftan çıqaralar ve başlaylar aqıl ögretmeye. Bir denesi yadernıy orujiyan, işte, öyle çaremiz bar. Sanki dersiñ, biz epimiz, olar prezident olğanda, biz daa mında yaşamadıq olarnen bu 25 sene. Biz çoqusını kördik, nas, nas çalışqanlarını da kördik. Amma eger de Poroşenko prezidentlikten soñ men vazifemdan bu yapılğan işlerin qorçalamaq içün ve Ukrainanıñ bu yolnen kitmesine men yardımcı olma isteyim degen soñ, elbette, o logika kelişe, o yana da bu parlamentke saylandı. Ve bugün o, bugün o küreşmey bir insannen. O küreşe revanşnen olmasın dep. O küreşe bu yapılğan neticeler daa da çoqlaşsın dep. O demey, biz yaptıq, endi siz yapın da sıyır baqma. O dey, davay qoşulaq beraber da daa çoqlaştıraq. Ebet, soñ bazı bir yerlerde belkim bazı bir insanların, siyasetçilerin kompleksleri var. Ya men bellesem böyle, meni qaçan, meni qaçan Mustafağanen başlasalar, nedir sravnivать? Qıyaslamağa. Qıyaslamağa men ğururlanam. Neçün degende, avtoritet insan, men ösmeye çarem. A qaçan men başlarlar bir aşadaki o pezemenknen meni, bir dane aytuv sözüm. Nasıl söz? Qıyaslamağa. Sravnivать. Qıyaslamağa. Qıyaslamağa men, demek, menim o qadar urovnim bar. Ya eger, misal olaraq, Bağçasaray regional meclis seçimlerinde siz qazanmasaydıñız, başqa birisi qazansa edi, ne yapar ediñiz siz? Men aqlıma Bizim milliy demokratik printsiplerimizge köre çetke bekler ediñizmi? Baqıp areketlerge köre. Çünki, sağ ol, yahşı sual berdiñ. Mına, men yaşlarğa böyle deyim. Bazı bir yaşlarnıñ böyle fikri bar. Qırımda da öyle edi. Soñ bazı birleri andan, Qırımdan bu fikirnen mında köçtiler. Köçtiler. Özü, özler pay biçtiler. Mında mecburiy köçürgenlerniñ sayısı on adamğa varım, yoqım. Amma öyle oldı. Amma fikir deñişmedi. Anda da olar sayardılar, bir şeyler yapmaq içün, millet içün küreşmek içün, bir şeyler doğru yapmaq içün başta mecliske kirmek kerek. Mecliste, işte, Milliy Meclis azası olma. Men er zaman derdim, qapı açıq, keliñ, balalar. Mında menim statusım sizden farqı yoq. Aslı da yoq. Siz, menim cemaat bugün sayladı millet, yarın körersiz, mında çalışasız, beraberlikte, yarın sizi saylaycaq. U, u, zakon u. Siz yaşsız, ne qadar çoq yaş kelse, amma böyle oturıp da, kritika yapıp da, amma meni saylasalar, soñ men yapacam, u, u, Doğrusını aytqanda, o demagogiyadır. Soñ siz ne yapar ediñiz? Men, aslı, men açıqnen topladım bütün cemaatı rayonlarda, dedim, men isteyim, soñki sefer saylanğanda, men meclis reisi olmağa isteyim, dedim. Birinci kere böyle dedi, degen adam men çıqtım. Ya haçu, ştob menya izbrali, meni saylasañız, menim çarem var çalışmağa, amma İşansañız saylañ dedim. Amma başqasını saylasaydılar, keder eder ediñizmi? Yoq, men kederlikte mesele degil, amma bazı bir saylanğan insanlar yapqan areketlerinde kerek derecede ya da doğru yapmağan insanlarğa da betine aytmağa kerek, yoq dostum, seniñ yeriñ degildir demek. Ona da küçlük kerek. Yoq, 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 ona küçlük, ona da, onıñ içün var oppozitsiya. Añladımı? OPZJ da, o beşinci kolonna parlamentte, biz onı köremiz. Amma Sluga olsun, Golos olsun, anda sağlam balalar, bizim siyaset küç olsun. Biz er zaman deyik, bazı bir popravkalar vergende deyik, düşüniñ yahşı, düşüniñ yahşı yapqan cemaat, cemaat zorğa qalacaq. Soñ yapalar yapacañ, amma soñ bir zaman keçe, deyler, da, siz doğru ayttıñız, biz bunı azırmız deñiştirmeye dep, bazı bir şeyler deñiştireler. Çoq sağ oluñız. Ne yazıq ki, biz on daqqa fazla yayınnı alıp bardıq siznen, çünki subetimiz doquzda bitir, sekizde bitirmek kerek edik, on daqqa fazla endi laf etemiz. Sağ oluñız, Ahtem ağa. A, amma köreler. Ebet, ebet. Aytam da fazla. Ale, Sağ ne oluñız, olğan, Ahtem men Çiygoz. sanki er kün kelem. Evropeyskaya solidarnost millet vekili, Qırımtatar Milliy Meclisi İşte azası bundan studiyamızda başla. misafir edi. Çoq, Sağ oluñız, dostlar. Çoq sağ oluñız, seyirciler.